ka-vibes. Good evening. Magwas may mga ka-vibes kay birthday man sa kong abaya mga ka-vibes dito. May nga po sa Crispy King. Good evening. Kamera doon dito mga ka-vibes. Alto. Wala siya bisita. Kay poor budget. Nakalata. Let's go! May daw sa birthday girl be. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Let's go. Bye-bye mga ka-vibes. Bye-bye na tayo.